voina chuan guitar lesson thar kan Zâwngho lenga voina kan Zâwngho le tur chu ke Hmingan ka Ngaih Zâwngho ti hla sakha guitar Perhdan kan Zâwngho leng hela hi asakna ki a chuan G sharp in la ke po first fret of in G in all samte na play thaya G sharp in la du ni pon asanga khan C sharp ani maya aniama D sharp khang ki pathum che kha mangang G kan la ni chuan C at 9 hi kan mang dona C ya aniama D tiang kan tiang intro bass line kha ti hena kala ti khana kalang masabara chun tina kalang ta khan 6 string third fret voi ni kan tinga ti khana chuan 5th string second fret voi khat chuan third fret voi khat ti khana kalang adu da chun tin kal leang ti khana 6th string third fret voi khat 5th string third second fret voi khat 4th string third second fret voi khat chuan heta 5th string 5th fret ti khana chuan 5th string second fret le lenga chuan 6th string third fret le leang ti khana chuan khami zo khan ti hana kal leng 6th string third fret voi khat 5th string second fret third fret ti khana ti khana kalang khami bass line ate kha intro le a verse khan tle manga zong rong kal dona adu tan chuna play tel thai ti khain lo shedon ni tina kalang G down down up up down kan tianga kan up chia khan siat na kan lut leang up up down up up down up ti hana kalang down down up up down up up down up up down up ti hana kal don chu chian chan thi ngam a huai san kha ro doi zat kha ma se ka Ngaih Zâwngho ya ka ko ngam ka chu ka unau ka chian te akhan di akan lu tanga khata kha chuan strumming pattern pa ngai na kal tawang te yan down down up up down up an ming po ka ko phalo o ka Ngaih Zâwngho khan ahla chu kan Strumming ahla milin karon play lenga hela po hi uluk don ilongai thale cheu don ne